tanggap king kasalpantayanan ang timong katoliko. Anyapin pasalamat tamo king Aldoyti, king kasalpantayanan at tinggap tamo. Maranas sanang lalong sumulong at maging matibay ang kakataang kasalpantayanan. Timong pamagsadya tamo, karakadala pamos siya na maging kasalanan tamo, manyatangan patawad. Yagastang miyagnanagdaning kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at mayayaliwang kakulangan. Ulinito, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. King Diyos, sa may payan, totoo pakalaluan na katamot, king pangapataw, daring kasalanan tamo, dala na kataas sana, king biye alanganga. Amen.
Manalain tam. Naikpa mga tsubanwa, akilala miya sana ing kabubugtunan mong anak bilang Diyos, agyaman king kababan ning kayang pangatao, at asamban miya ating mayupaya ming ginu, agyagan agyaman king kinan ning kayang kayanakan. Atukan miya sana kambe naning tapatapuso, sapan mo kaming sa lubong king kayariana abusal mi, hingaligaga ning metong anak at tanggapan mi sana ing kayablasan mi pangako kareng mapakumbaba pagkalubusay ti kapamilatan ang Kristo ang ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isaias. May nakit lang sulong maragol ding taong linakad king dalumdum. May nuknangan laking karinan amadalumdum. Dapot ngeni ing sala sa slagya karelangan. Maragol atula ing binyemo karela o ginu. Meging maligaya ya ing biera king ulimo. Matula laking maya padepat mo karela, antimo ing tula daring tao, neng titipunan da ing pupulda, o neng pirarakayan da ing pibandyan, ay asamsam da. Uling ing paud king batal da, kay kayang leko, at pati na ning tambayok karing karelang pago, ika o ginu, ing sinambot king bansa, amenalipusta, at migsamantala karing kekang memalen. Simbot mula antimo ing pamanyambut mo karing sundalos ning midyan kanitang milabas sa panahon. Ding botas daring sasagupang kawal at ing uniforme rang mengas ng daya ing api yang tinampus karela. Uling mibayit siya ing anak para kay katamo. Ing meto nga anak kalalaki miyabyeya kay katamo. At iya ing maging pamuntok tamo. Mayaw siyang makapagmulalang talausok, mayupayang Diyos, alang anggang igpa, prinsipi ning kapayapan. Ing makamal ng upaya manatiling daragol, king kayaryana manatili ing kapayapan. Manibalaya bilang kakilala ning aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan paman. Itingan daptana ning ginong mayupaya, ing amano ning ginong. Salamat, King Diyos. Dalitanan niyeng bayong dalit ing gino, uli ning makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe, kayang kimtan. Pisyag nening ginu ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas kaning bansa, pepakilala ng tune, ing pengako na king balen ning Israel en nakelingwan, karela mitmuyang lugod, ampong katapatan.
Eng tagumpening Diyos, ikit daring sablang tao ning yato. Dalit kaking ginu, uling masaya ka, o meto yato. Purian nye kambening dalit at kulisak ning tula. Midalit kayong kapurian king ginu, manigtigan kayong lira, tsupanyo ring trompeta at tambuli, at kulisak kayong mitmong tula king ginu at ari tamo. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Carintao, Efeso. Pasalamat tamo kin Diyos ay igbanan ning ginutamong Hesu Kristo. Uling pigkalubanan nakatang kanwanan ay iba't king banwa. Paulan ning kaya katang pangayagom kang Kristo. At uli niting pangayagom tamo kang Kristo. Pinila nakatamo baya pa mela lang ing meto ketawan. Ba maging banal tamo at alang kapintasan arapana. Uli na ning lugod ni Diyos, talaga na ing maging anak na katamo, king kapamilatan ng Hesu Kristo. Iti ang parasan at kaburian. Purian tayo, uli maragul ng ganaka kaya katamo, king kapamilataning kayang pakamalan anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ko, intungkol king kaya kayong kapanadigan, king Ginong Jesus, at ing kaya kayong lugod ka rin sa blang banal. Ala ng patugot ing kanakong pagpasalamat king Diyos para kaya kayo. Iiyabera kayo king kanakong pamanalangin, at adwan ko king Diyos, ning ginutamong Hesu Kristo, ing maragula ipa, ing ipagkalog na sa kaya kayo, in espiritong babiyak kabiasnan kaya kayo, at pakilala kin Diyos, ban lubos siyang abalo. Ipanalangin ko king aslaga na lasanin Diyos, din kaya kayong kaisipan, ban abalo yu ing kapanayan, at kaya kayong kayawos. Anong no anti karakal at degulan, impe nga ko ng ibye, karing banal. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, talakad tapo bang parangalan, ing maya pabalita. Ati Jesus, sinulong niya kimbelwan at grasya at edad. At iko keni bantupat king kaburyaning igpa. Nung makanano na akong tinubod, makayanda kayo naman tutuburan. Ginumanatili kaya kayo At keka antimuri, mamasag yung may babalita agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo.
Manang man mo pumunta la Jerusalem, din pengayra ng Jesus, ban tumagon king piyesta na ning Pasko. Nilabi ng aduang banwa-tuwa, Jesus, may pamiestala, at mo ing sadyarang daraptan. Kay bataning festa, minulila, dapat pepelakon niya Jerusalem ingana kay Jesus. Era pansinan iti rin pengari na. Inisip da kaya bera ne king grupo ra. E pati nga po na lang maglaka din niyang apansinan da king ere kayabe. Penintunde, kareng makaluguran da ang poong kamag-anak dapat eraikit. Inya mibalik la Jerusalem, ban panintunande, kinatungal do at tagpande kilub ning templo. Makalukluk yang kayabe daring udyo talaturu. Pakirandam niya at mangot ang karela. May nga pamulalala, ring sablang may karadam kaya, king kabyastana at pakibat. Di pamulalala, ring pengari na, ningikit de, at ganang imana kaya, anak. Bakit yapatan mo kay kami iti? Itatang mo ang puwako, migagana ka kami, king pamanintun kay ka. Pigipat na karela, bakit panintunan niyo ko? Hiwari balo, king kailangan kong atsyo king bala na hingpako. Dapat herain din dyan, ing burinang sabyan. Kaya bereng ibalik Nazaret, Jesus, maging mapapintuya karela. Sinikap nangan Maria, iting bagay king puso na. At dinaguli Jesus, king masanting pamikakatawan, apo king kabiyasnan, at katangkat-tangkapya, king Diyos at karing tao. Kapatating may pabalita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan na kapatid kinutahin sa Kristo. Tutupin na ngayon nga doiti, pagmasyan tayo ang kapiyastaning Santo Niño, dapat pumenatiling anaking Niño Jesus, dinagulya. Anaking Ebanghelyo tamang yan Meragul Jesus, king masanting pamikakatawan. Apo king kabiyasnan at katangkap-tangkap iyo, king Diyos at karing tao. Kaya pong English, masanting niya. And Jesus grew in age, wisdom, and in the grace of God. Anong kasimple na? Kaya kapampangan, kakabang kakaba. Sana makanyatangan daragol tamo. Mo kayong edad. Tamo ayawasan ng kayong edad na. Sigurado yan may atok lang yung panahon na kabiyasnan. Kailangan sumulong tamo kayong kabiyasnan. Basta tingin ginamit na kayo niya. Wisdom. Wisdom. Alaway kasing wisdom Yung wisdom po wala yung fake news. Tutuya na. And in the grace of God, kayong kabanalan. Sumulong tamo naman kayong kabanalan. Mapalyaring biyasa kang tao, o nang mapalyaring kayong kasalpantiyanan, grade 1 ka pa mo. Ating makanyan. Yapin na kabang susulong tamo kayong edad, kailangan susulong mo naman yung belwan, yung wisdom tam. Susulong mo naman yung kabanalan. Yan Anyapin yung ninyo, meragulya. O nang atin tamong adyang matwata na, kailangan atin tamong dapat tandanan na atin yang ugali ing anak na etamo dapat ilako kayong biyatam. Ini marahiling may itong katuturunan ng Santo Niño.
wari sabihan na ning Ginoo na, unless you become a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Isipan mo ito na. Itin dapat pamanatilyan tam. Naning ugali ning metong ay anak. Nakanya po ugali pero mapilan mo kaya metong may sabihan ko. Yung magdependi kareng aliwa. Tatanggapan na emalyaring magdili-dili. Yung metong ay anak. Kailangan dengaliwa. Anyapin, beri ng sabihin ini, kailangan tayong Diyos, kimbiyatam. Kasi karengaliwa po itong medyo daragul na lang, nakakalingwan na yung Diyos. Nakakalingwan na. Wala mo itong maging self-sufficient law. Tandaan mo, we are always incomplete. Wow. Gawa na katamo yung Diyos, kompleto. Ating parating kulang. Kaya ang tao diyang, biya mo naman yung ega na gana kayo. Yung ega na gana. Biya mo naman yung ega na gana. Balo na, ating pangkulang. Yan, ha? Kailangan magdependi, pamurin kayong Diyos. Dengan liwan tao, ba't bisa lang may puntaban mo? Ano ang bisang magdepende kay Diyos? Ano ang bisang maniwala kay Diyos? Ito yapin kailanganan tayong Diyos kay biyata mo. Apo ka rin aluman tao. Dengan liwan tao, ba't ang may aragul na lang, may masansula kay biya. Wala nung kailangan, pati rin aluman tao, ito no kailangan. Pagmasta nila na. Yeah. Kailangan tala rin haliwa. At ito, metong ka rin abalo tamo kayong pandemic kayo na ito, kailangan tala rin haliwa. Ito ang malyaring magdili-dili. Ayan, ha? Kailangan tayo yung Diyos. Kikikatamong biye. Anyapin po rin, deng matuay, lamilob kayong kahirian ng Diyos. Kung mimimuha ka na ako na, ito ang pisabihin ng edad ken. O diyang, uling matuwa ako naman. Yan ang pisabihin ng edad ken. Ing ugaling anak na dapat papanatilyan tamo kayong biyatam. Makabuklat na isip, mapakumbaba, magdependi kayong Diyos. Nalo pa yung tuturo na kaya katamang Santo Niño. Ini po yung tuturo na. Jesus is fully human and fully divine. Yung understanding po kanina, alaway itong 50-50 na. 50% Diyos, 50% tao. Po makanyan. Yung misteryo na ni inkarnasyon, po makanyan. Fully, 100% human, 100% divine. Baka niya po yung dapat understanding yan. Nyapin, Jesus, dinala niyang pangainak kawang istam. Ginagaya po ang danupan niya. Ganyan na. Ginagayos itong masakit siya. Kawang istaya. Sa bilang bagay, subali mo kayang kasalanan. He is fully human. Yung pangayliwa na mo kaya kataon. He is without sin, including original sin. Misa natin lang in-interview, itong yung barbero. Barbero ngayon, atin yung Santo Niño. Ikit de, yung Santo Niño, atin yung gunting. Gunting ang po ang nano. Sukle, makakanya niya. Maka-uniforme yung barbero. Kitnan de, ba't o tatingkan Santo Niño de barbero, hana? Bakit? Uling ing Diyos kaya beke.
Yang keng obra ko, barbero ko, kaya beken Diyos, keng pa magbarbero ko, Na kaya pekalyan talareng makanyan na, Santo Niño de, Panaderio, Kitchuneta. Santo Niño de Police. Maka-uniforme yung police. At ipang maka-uniforme yung basketball. Ikit-kitang may nga basketball player. Number 7 niya pa Jaworski. Budi nang sabihin din because of the mystery of incarnation, maging tao yan. Kaya tayo. Kaya tayo Aldoldo. Kaya tayo kung kakatamong obra. He's fully human. Kaya tayo. Anyabi po sa sabihan ng alayang lupa in Diyos at inya. Maging tao yan. Maging tao yan. Tinya lupa. Kaya na, fully human, hindi naman, fully divine. Kaya pinapagmasdan niya kaya ni Santo Niño. Kaya kakit kaya ni. Naning tatanla na. Ha? Tinyang yato. Ala na. Ala na yan. Pagkakat yung kulang. Itanang yato. Loy niya piblas. He's fully divine. Ang beri sabihin niya, He's King of all kings. Adyang anak yang tinyang panga fully panga Diyos. Yan makaman niya piblas. Niya pintatala niya yung yato Tatala niya yung yato. Etabalo na ang malyari kanya na. Dakalameng awa kay Omicron, kumano nung pilano pati doktor. Ayan. Etabalo, what awaits us in the future. Pero may itong mga kasigurado tam. Na nito. Maniwala tamo na imbiya tamo at yung gamat na ng Diyos. Ating may itong kantang Negro spiritual. He got the whole world in His hands, sana. He got the whole world in His hands. At yung gamit na ning Ginoo, yung kakatamong biye. Anyapin na pasakop tamo kayo, tamo dapat may tatakutan. Nagyan ang malyari kaya katamo, yung biya tamo, at yung gamat na ning Ginoo. Ito po yung kabaldugan ng Santo Niño. Dapat magdepende tamo kay Diyos. Kailangan talaring aliwaw. At balo tamo kay abe tayong Diyos. Fully human. Meging tao yan, kawangis tamo. At magtiwala tamo kaya. Uling ingbiya tamo. At yung gamat na. At nakatamo siguradong paboren. Talakad ko po at pasyag namin kay kataang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King Joseph pang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Hesu Kristong anak ng bukto nga ginutamo, pengagliking upaya ning banalay espiritu, may bahit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pakuking krus, mete at may kutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk kumananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik niya naman keti, banmukhum ka ring mabye ampon menga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublilang mieding mete, at king biye alananggang. Amen. ating anak na ning Diyos, ipagkatiwala tamo, yung kakatang sarili kayo, at nga tang manalangin Ginoo, at yu kami, karinggamat mo. Itamangan, Ginoo at yu kami karinggamat mo.
Gino, pagkaluban mo kayang tetagan, bibili ka rin kekeng sarili, karing gamat mo. Uling balo ming kaluguran mo kami, inya nga aming manalangin. Gino, atyo kami karinggamat mo. Gino, ipagkalub mo kay kami, ing kasimplian magsaya, karing anggang mayap akalam, abububod mo kay kami. Kimbiye at king lugot amalyari ming tanggapan, at ibiye king metong at metong, inya nga aming manalangin. Gino, atyo kami karinggamat mo. Gino, ipagkalub mo kay kami, ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili, at karing aliwang tao, inya nga aming manalangin. Gino, atyo kami karinggamat mo. Gino, ibiya mo kay kami, ring amanong makasikanlub, bamilang ayangat ding mag-alinlangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala ng pag-asa king pamaintungol, inya nga aming manalangin. Gino, atyo kami karinggamat mo. Gino, pagkaluban mo kayong masapsap alugod karing anak, at king sablang malati at madbud, ban asawan milang dagol anting malaya at responsabling tao, inya nga aming manalangin. Gino, atyo kami karinggamat mo. Gino, ipagkalop mo karing kekeng komunidad, ing espiritu ning masayang pamananggap at kasuiwan. Ban miyabi-yabi kaming atalakad miya, ing medong iglesia, anong nuya mabiya i Jesus, inya nga aming manalangin. Gino, atyo kami karinggamat mo. Yini po adwan tamin salitang kapagnasan. O Diyos, sa igpami, gustan mong inlugod at tiwala ning kekang anak, iyang maging tanda, ning balang metong kaya kami, at tumaid kaya kami, painturo kaya ka, umabiyeming Diyos, ngenit kapilan pa man, Amen.
Manalain tama rin kakot kaya kaindaon matanggap lasara panin Diyos sikpang may pain tutu. Tanggapane sana ning ginuiting dahon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sikpami, kami rin masayang puso at mabiye kasalpantayanan. Pagmasyan mila ang eni, ring misteryo ning kayanakan, naning kekang anak, maging metong kaya kami. Kikapamilatan niting sakripisyong daraon mi, ay biyami sana ang karampatan pamanyamba at ganap, apa may kasundo kaya ka, tiyadwan mi, king lagyo ng Jesus sa ginumi, Amen. ing ginuma natili kaya kayo, At keka antimurin, yat nayari ang puso yu. makayat nano king Ginoo. Salamatan tayong ginawa Diyos tam. Iti karapat dapat at matuli. Kuneping karapat dapat at matulit, hing pasalamatan na kaparati naman karino ikpa Diyos king alangang alabos may ipaya. Kamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. King aldoyti, kakatman mo ang tula, king puso mi, ngayon akilala mi kang Kristo, pangapahayag ning lugod mo. Alang matang nanakit, kikayang ligay bilang Diyos mi, dapat ngeni, may yakit yang anting metong kaya kami. I Kristo yung anak mo, bayo po yung sablang panahon, dapat ngeni, ibait siya king panahon. Dinatangya, bani yangat yung sablang bagay, king kayang sarili. Bani balik yung pamisan metong, king kabilugan alelangan. At teriyan yung ketawan, iba't king pangawalena, king kayang kayarian. Ulinita, nabering sablang koro ring angyal karing banwa, darlet mi kekang ligaya, al makiabel ang tuknang babiya kapuri ang keka at ngaming kakanta. Tunay kami manalaig pa, ikay panibataning sablang kabanalan, nulnita pagparalampumi, pabanalan mo sa natikain king upayan ng Espiritu mo ban para kaya kami malalang kataon at daya, ng ginuming Yesu Kristo. May midaong kusalu, king pamaylasat kamatayan king wana yung tinapi, at may pasalamat siya keka, piraso na, pinyane ka rin kayong disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kayo nga na't ka na niya, iting ka na akong katawan, amidaon para kaya kayo. Kayo mo naman kay bating apunan ng kingwana ng kalis, pasamayang pasalamat kekat, binyan ng kalis, kareng kayo disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kayo nga namin ang kakaniti, iting kalis ng kanakundaya, yung daya ng bayo at talang hanggang tipan, mihibubo para kay kayo at para karing sablang tao bangketa, ipatawara la rin kasalanan, at tanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Sa tayo, misteryo ng kasalpantayanan,
Yang ini ka na kami ay ikpaing kamatayan at pangasubli ng may biyaning anak mo. Daral miya keka, ang tinapin ng biya at yung kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan keka yung pepalarian mo kaming matampang. Talakad harapan mo, baan sumuyo keka. Mapakubamaming paggamuam, kaming asanang misulusulo kayong katawan at daing Kristo, tipunan namin ating metong ng Espiritu Santo. Kanakan mi ay pay sa iglesia mong makalagahan ang pakimeto, yato ban mi ganap yakin lugod, nga may kaya kami Papa A. Francisco, kaya kami nga sa Bispo A. Florentino at ding sablang pari. Kanakan mula naman yung kapatid mi, pepahinaon at mananayin subling mi at isablang mayang unabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluman mo kengan. Kawan mo keng karapat dapat yung magkamit king biye alanganga, may kayabin wana Virgen Maria ay indunin Diyos. Sa noseding apostol at ing sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, impuryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kay pang may payan, tutuga kami ng Espiritu Santo, impupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga, manalahin tangan kin Diyos sa ikpata mo karingaman ng tiro na ning Ginoo. Ikabas mo kami, O Ginoo, king sablang marok at malugad mong pagkalabing kapayapan, king panahon mi, king kasapan ni kaya kang pakalulo, parati kang may kabos king kasalanan, naligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami ring maligayang kapanaligan, king madyatan na Yesu Kristo, kaya kaming dala pangabos. O ginaming Yesu Kristo nabi ka rin kayong apostoling kapayapan lalakuan ko kaya kayo, yung kapayapan ko biya ko kaya kayo, naman sa babaligdan, kaya kaming kasalanan, nalaming kasalpantayan, kaya kayong iglesia, pamayapan mo yan po ang bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman ng king alanghanga. Amen. Yung kapayapan, yung ginamanatili, kapilan mang kaya kayo. At keka ang timurin. Pakitangin, may kakanmet ng tama, king kapayapan, kapayapan kaya kayongan.
may kordero ng Diyos, may lakoking kasalanan, niya tumapalad ring mayaus, king apuna na ning kordero. Ginoo, kumatang pangtanggap keka, dapat yakas miyang amano mo kumayap na ko. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, mahigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umekamo man espiritual, kening puso ko. Kakawlanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Siklaud tamo po. Panalangin laban king Omicron variant. O malugod mingig pa, king pamikatawa ng tao ning buktong mong anak.
Ipagana kamo ke kami ing abera ka, ing kami magdili-dili, abera ka. Iti ing pagmulaning ke kaming sikanan lob at tepangan, ing na kami dapat tumakot, kabud na sasalikot at mikimut, abera ka. Man pakayanan, ing pusan miking biye, lalo na king panahon, ay kami pa may kipabangon king kabiyayang. Pahulin ning pandemyang dinatang. Ngening makaambang nenamang mikalat, king bayo ng lupa ting Omicron, abera ka. Karing tawong alang sawang sasawo patlilingap, karing miriridkan, lalo na rin kaya kaming frontliners, king pangkalas, kulusugan, at aliwaming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abera ka, king kooperasyon at pamikasan metong ding kekaldan, lalo na king pamagpabakuna. King pamanupad karing tuntunan kaingatan at biye pamanalangin. Adwan miti king lagyo ng Jesus, Diyos ayat tubusal mi, kayabe mi. Amen. Manalangin tam. O Diyos sa igpami, kaniting Eucharistia, pinawi mo ing danok mi, kami naling anak mong mibait kay Birhen Maria, parati mesanang pagdalupan, ing kayang kaburian, sumbulong king edad, kabiasnan at grasya, at ing kamalayan, king kalugod-lugod kami keka. Tiyadwan mi, kamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Atin pong bendisyon kareng anak po ling alalo keni, nata pong kay online kareng anak yun. Manalain tam. Ginoo, papadalanan me ing balang metong king kayanakan. King kayanakan at siyeng pangako ning ganap a pangatao. Nimbirian meng meging tao ing anak mong pakamanan. Kaya padalam niya naman king kayanakan. Pwede niyang may gumbisa na ing kayang misyon. Kaya palapitan o ring anak at minindusyonan nila. Adwan ming minisyon at pabanalan mo sana deng anak. Ang tabayan mo sana at panyulong da king pamikakataon at king ketuan. King south, ding karalang pengari, at ding kekang balayan. Ang duwang rasa ng apalabungan at apapamungan, nano pa man, gailingan na ning pamaisip, pilubluman at ketawan, apigalog mo karela, tiyadwan mi kapmilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. At din yung pong kendi, nanong gawan tam? Ikaw nang midala ka rin anak yun. O kayo, makapangang kayo naman ken. Neta po ta, mag-isa la rin ipan yun. O yan na, ikaw nang midala ka rin kendi nga rin. Kilagyan ng Papa, Anak mo, Espiritu Santo. Amen. Amen. Patamo kay ba't misa na. Ayan. Yung Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Sanana kayong Diyos sa may pahin tutu, ingig pa anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kapataling misa mi daw ni metaking kapayapan at ngilugod na ng Ginoo. Salamat, King Diyos. May paldo po, kaya Happy Fiesta, kareng balo ko na kalang magpiesta ng Aldoite.